S obzirom da video koji sam snimao o ajvaru ima skoro milion pregleda i more komentara, ovako se pravi ajvar, ovako se ne pravi ajvar, ide plavi paradajz, ne ide plavi paradajz. E pa se ja ke pravim ajvar so plavi patlidžan i ke mele me papriku. Kad ostavlja ovako trag, to je znak da je ajvar gotov.